Gebyar Sasana Budaya 2024 di Istana Putra Jurdai. Jauh kaki kami melangkah, tapi takkan pernah merasa lelah. Meskipun kerikil tajam berhamparan di tengah jalan, semakin kami bersatu takkan lekang oleh waktu. Meskipun rintangan-rintangan selalu ada, kami terus semakin melangkah dan berkarya bersama Putri Family. Perjalanan hidup penuh dengan liku-liku, itu sudah hal yang biasa. Namun yang sangat menyakitkan seringkali dan sekian lamanya, kami hidup dalam sangkar emas, namun di dalamnya penuh dengan penghinaan. Ketika terlepas terciptalah suasana yang sangat indah di atas panggung Putri Pancasona bersama pelaminan agung, itu dia yang warna putih, dan didukung oleh sound system si Putri Kembar Rama Yana. Kini kami kembali dengan langkah-langkah kaki kami yang penuh dengan keyakinan, dengan memikul harapan semoga Anda senang di saat kami datang, dan semoga Anda bahagia di saat kami bergoyang. Dan bergoyanglah bersama kami, karena bergoyang itu kebahagiaan yang tiada duanya. Yuk kita bergoyang bersama Pangeran Betes Setan Parepot. Selamat bergoyang. Goyang, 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 goyang. Panas arè, adhu panas arè. Malar moghâ ta' ojhâna polè. Amin. Rowa jhuri ollè samporna. Saktèna ta' kadhi. Bersama Video Syuting diabadikan oleh Video Syuting Si Bulan Bintang Muhammad Saleh, ACC Record. Kaliyan pon bilân mola madâtengnga Putri Family Rokon Family, wa asana Ramayana. Pas èsok. Panas arè, Ka', panas arè. Karjana rowa, Ka' Juri. Andi' niyat èpèkkèrè, kalonto pon èkampè. Asan sè Ramayana. Pandhungnga sè Pancasona, wa pèsan Bapa' Buri, pusat wanita kabeh. Bilâ juri Ibu Sayana, sabisana sareng Bapa' Buri, tapè polè Ibu Sawani, sabisana pon along-polong. Kalèbun santosa nyeppaè kaluwarga. Saè jhughân kalèbun ayu. Pacarèk Nasir jhughân Apel Ardilo. Mas Tony. jhughân ta' katèngghâlân. Andi' Akrab rowa pottra Jordan, tantona sè ta' cengkalan. Gelar madâteng Putri Family, è syuting ACC Record. Jhâlânna ola-ola, idhâ-kendhâ lulu lamo. Ngowa' soro Pangèran Bângkas, raja bisa dâ' ajur. Jhâlân apa ola-ola. Panas arè, panas arè. Panas arè, panas arè. Si Bulan Bintang ACC Record jhughân mendukung malar moghâ èparèngana'a lancar paddhâng, ta' mangghi alangan rintangan pan-ponapan. Amin. Allahumma amin. Ajemmora dhing-dhing bâceng. Jhughân è bâkto sa'at samangkèn ampon tandhuk dâ' labâng mèseng karaton Putra Jurjai è Dalèka, èngghi ka'dinto selendang kasugihan èkowasaè asarengngan Sipul Haja alias Raja Sehari. Èngghi ka'dinto Muhammad Juri bersama Nyonya Sayana sè sabisan. Buri, buri, kemma buri. Jhâjhâr ghâllu, Lè', marghâna èkanèyat ghi' langkong pan-saponapan taon. Asarengngan Mas Tola Adi jhughân ampon èpajhârna' è bâkto sa'at samangkèn. Pajhârna' jhughân dâri Si Bulan Bintang ACC Record. Sabellun èngghi ka'dinto nojjhu dâ' ka attas panggung Putri Pancasona. Bhâdhi. Ngatorè gendhing-gendhing, lantunan-lantunan gendhing Madhurâ èngghi ka'dinto gendhing rarè. Stop. Permintaan. Ta' kennèng bânta asarengngan juri mènangka Raja Sehari. Talang saratos. 100. 110. Andi' niyat ka juri jhughân Sayana. Sanonto tekka ajhât, ajhât. Sè èkanèyat, Lè', pon tekka ajhât. Andi' pèsan rowa ka buri jhughân sahwani. Arassa dhilâ enga' nèko, Lè'. Bhisan padâ ajhâjhâr. Madâteng wa' Putri Family, èssona si Putri Kembar Ramayana. Sè èkajhânjhi sabisan èlakonè ka juri. Èsyuting bân Si Bulan Bintang ACC Record Muhammad Saleh. Sè èkanèyat padâ tekka, terkarangga Putri Family, wa' èssona sè Ramayana. ACC Record. Ghânèka rosak, anu, rosa sè cacèng panèmoran. Aletto' è kowa. Sèsa pèsan. Dhu emma Haris rèya. Acar-cacar juri sayana. Soro kabelli manisan bân rosa. Bilâ buri ibu sawami. Sura. Buri Indayani, Indayani. Nèko' bisan talè. Adhu, Kak. Kellar akarja juri. Kèng dhârina rajâna atè, juri sanonto materro mapolonga sadhâjâ bâna apolong sanonto kabbhi. Lè', lulu si tamong. Ida kendel. Kellar madâteng Putri Family bân Istana Ramayana. Asessereka. Dhâddhi ko' Ka' Aksan ngèdhing dhâri dhâjâ, Lè'. Dhâddhi ko' mon ècoco'è bân Ka' Aksan ko' sè seppo. Juri tanto arassa sayana. Kellar makompol, kellar makompol sadhâjâ bhâlâ. Itu dia. Bersama gending-gending, lantunan-lantunan gending, Ngolawa Madura. Yang berjudul itu dia, Talang 110. Bâdâ 110 ta' iyâ? Dhâggi', dhâggi', dhâggi'. Bâdâ. Sabellunna ghi' ka'dinto nuju dâ' ka attas panggung Putri Pancasona. Ghi' ka'dinto permintaanèpon. Ta' berrâ' ta' dhâmmang, sedang-sedang mènta tari sè duwâ'. Oh. Apa jârèya? Gambuh pamongkas. Heeh. Maddhâ'-maddhâ' toron, Lè', li sakalabân sisi. Toron, adhu, maddhâ' toron, Lè'. Sè kaduwâ maddhâ' toron. Mon ngèrèngnga juri jhughân sayana. Dâ' emma carè kasir, ta' iyâ? Kamadâteng putri pamili, dhâggi' malem rokon pamili. Dâ' remma ma' èghântè. Basa tengnga sesèrèkon, sona sèramaya. Sè juri ghântè bân kendhil. Ida kandel, lulu gabung kakadhikana. Sagelandang Pangèran Batas, tantona tarètan suro. Putra Durga persatuan, tola' adi makatuana. Ruwang bâdâ patila. Jung-rojung bâlâ. Jâ-kajâ lekka' jhâu sakonè', Lè'. Mahliya jhughân astuma. Hidup adalah perjalanan dan penuh perjuangan. Akan tetap bekerja keras. Tak peduli dengan keadaan cuaca hujan atau panas. Dinas yang harus dibayar lunas. Omongan dari mulut orang-orang yang tidak berkelas. Dan aku yakin dengan aku bekerja keras, insya Allah aku bisa membuat hidupku yang lebih kuat. Karena atas dukungan para mitra kami, ucapkan selamat menyaksikan. Yeay. Tari bâdâ remma ma' è pongkorè jârèya. Heeh. Sabellunna ghi' ka'dinto nojjhu ngèrèng ghedhing sè bhâdhi kaator, bhâdhi nojjhu dâ' ka attas panggung Putri Pancasona. Ghi' ka'dinto. Ghedhing tari yang berjudul Ghembu Pamongkas. Ya. Rampas sè koma' tao juri sè mènta tari sè dhâduwâ. Nekkong padâ nekkong, ta' jâgâ ta' toju'. Sedang-sedang saja. Si Putri Kembar Ramayana. Fadli, itu dia bersama Pak Carik. Pak Carik Nasir jhughân ghânèka semi-sem belibis. Gila ngabes tari-tari dari Putri Family. Lewat sound system si Putri Kembar Ramayana. Diabadikan oleh video syuting si Bulan Bintang ACC Record. Ya. Cio. Cia. Ngerset, ngerset, èko. Sanajjhân jhâu nè' sakonè' èjâ-kajâ, dâri èstona jhughân tor dâri Bersatuna, menyatu hati sanubari. Arassa juri rayo. Aduh, kobâsa jân. Wa' mon ta' parcajâ, jhâ' sakènga bisa èporak dâdâ. Sè aromasa sè akarjâ'â tangghâl 9 bulân 9 dâri Putra Jurla tantona ghânèka karettegghân not-nyodhân. Asiaran langsung sè akarjâ'â tangghâl 9 bulân 9 ghânèka Pak Mistari. Sahra. Jhâ' Asnawi ètoraghi, ya, roh. Amir barokah. Wa' è Bongking Dâjâ. Dek dik duk ya. Sè nyamana Norhawi. Tangghâl 22. Ah. Nah. Arèya, jhâ' ru-kaburu ghâllu. Jhâ' ru-kaburu, masanga pakakas. Ah, boh. Ma' nè' binè' ngèbâ kerrès. Kèl songkèl, kerrès jârèya, Pak. Ini jelas saling cocok, ya. Aduh, ella, mè' loka. Engko' mon loka, jhâu dokter dinna' mon polana bâdâ Pak Carik Nasir. Oh iyâ, sè nyonti'an. Ngala'. Bâ tokang sonti' apa jâ, Pak? Bisa. Mon èsonti' Pak Carik Nasir, jhâ' cem-macem. Bânnè nambâi bârâs, nambâi kembung dhâggi'. Nambâi sakè', ta' iyâ? Bânnè sakè', iyâ. Kembung. Kembung. Ih, yuk, bersama Tari Gembu Pamungkas. Pamungkas. Ding. Lho. Jhâ' aghellâ' mon mathèthèk. Papeghel. Pasekken, pasekken, marghâ. Marghâ. Iyâ. Mas, yo, Mas. Enten roko. Aduh, Guste. Pangeran kaula. Itu dia judul-judul si Di zaman dahulu. Meratap rapi dengan kesenian Pulau Madura. Tidak, ya. Ruas Pandugan. Wilayah Timur Jaya. Pas esok tengah seserekon. Saung. Kuadela sumber emas. Panggunga se Pancasona. Los alos tengka gulina. Kalian pembilan mola. Saya. Ngrowa pisan. Wa puri dungan sakone. Sèbu pèkkèran jhughân ghânèka padâ rata. Tandhâ dua ida kandel dua lulu temu. Mas Hori. Kagalandang tretan soro pangeran. Ayo. Bersama Sikil. Kalebun santan sabun kalebun liung poe keluarga. Oh, oh. Tarik nasib juga. Ha. Wah. Sok kasar rè' sakonè'. Ber ta' aperang apa itu? Iya, iya. Titik-titik ghânèka. Si, si, si. Ah, aduh, aduh. Sapa sing, sing aperang, sing. Mak Bobine cè' nyetel lagi apa kerjanya? Hah. Putra Biti-Biti juga menyaksikan Jung Haryadi. Sadhâjâ persatuan pon padâ alongghu. Jung Haryadi juga alongghu. Putra Junda Amir Barokah. Kaburu dâpa' ka bulân 10, ca'na si Gusti. Cengker sakti. Cengker sakti Haji Rusdi. Pak Ibu kan, ya? Awas. Sing aduh, aduh, aduh. Awas. Lisa melawan Susi. Saling cocok. Iya. Iya. Artis yang awas, senjata tajam. Iya. Ngakak. Ayo, ayo, ayo. Wuh, aikel, aikel, perang rèng binè'. Bos. Gila. Pèkèr-pèkèr, sè nga' merrè, ta' tao aku taro-toro aja. Pèkèran kok geris-geris dengan keluarga ini, ya. Rèng perang cekek-cekek, Wak. Bapak Muhammad Zubair Gabungan Jaya, selamat datang. Iya. Nyaksèyana ca'na Bapak Muhammad Gabungan Jaya ghânèka. Iya. Kota Ronoro asa kok meriah. Cahaya Family. Dhuli ghânèka nyaksè'è Sugito. Iyâ, iyâ. Mator betul, iyâ. Iyâ. Èkala' toju' rèng aberrang, kok. Sènga' juri kabâlâ, rèng binè' apangos alos. Siapa dia? Rosa. Buri bisanna, wa', terkek juga dia. Kaniatu pon bilang mola. Pada tengah putri pamili. Semalam rukun pamili, rukun pamili. Dâggi' malem jhâ' loppa rukun pamili. Sabâb asèsèrèkon, tan-tarètan salèwa, son Ramayana, ayana. Waduh. Ser-geseran obi mani. Jangan, jangan ada Ser-geseran obi manis. Jangan-jangan songkutika. Itu dia bersama judul dari Lembu Pamongkas, ya, Cek Putri Family. Pojhur, pojhur kerrissa sabâ', jhâ' nowa. Berbahaya. Patenno, nèko gitu dikeno. Laèk ka Bunga Jaya, apolong ka Cahaya Family. Cek, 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 cek. Si Bulan Bintang itu dia bersama si Putri Kembar. Ramayana. Asèsèrèkon. Oh. Cek, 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 cek. Ngendep. Tangkès, tangkès. Iya, itu dia, itu dia bersama. Oh, dari cantik, itu dia dari Putri Family yang berjudul Si Lembu Pamongkas. Sengaja bergoyang senggol di hadapan para penggemar semuanya. Itu dia di atas panggung Putri Pancasona. Kajuruwân ma' kadhâjâna. È tengnga romana juri. Molaè sabbhân èkanèyat sanonto pon tekka karjhâna. Sè sabisan padâ nekkanè jhânjhi. Èlongnga Ibrahim. Ma' èlongnga engko'. Èlongnga Suro. Èlongnga Muhammad Saleh si Bulan Bintang. Ta' èjhuwâlâ tekka' ètabâr 80. Ta' èbâghi, yo. Èkaèdhing pon along-polong maddhâ Ibrahim dhika toron. Para bapa' sareng èbhu la ollè olang. Bulan Bintang asèsèrè. Wa' essonna si Ramayana. Punya gelar si putri kembar. Apolonga terro èbhunga, sabâlâ ma' ollè jembhâr jhuri. Bâddhiyânna putri kembar. Ah, sapa jârèya? Bâddhiyânna ajhât juluk putri kembar. Si Ramayana, si putri kembar. Monyèna sè cè' nyamanna. Bagus. Dumba' terro bulâ onjhângan. Terro onjhângan. Buh, mon onjhângan ka Sumawi, ka Aspan Kamaru. Mon onjhângan ka Sumawi, ayana ika. Mènta ater ka Aspan. Padâ ayana ika, padâ Aspan. Karowa dongan dogina. Lah, Ibrahim. Halo. Dâ' ento, dâ' emma dhika, Bro? Nèko, dâ' dinto. Dimma? Nèko, nèko. Hoi. Wah, lèbât budi dhika. Lèbât budi, alhamdulillah, dhika entara dâ' emma, ma' takèr kosè nèko kan amèncing-mèncing. Karjana juri, thank you, juruan dâjâ. Juruan dâjâ. Agrup Putra Jurda. Putra Jurda. Sè tola' adi. Tola' adi, wah, wah, bâdâ Patling, jhughân. Asarong anyar, ajas anyar. Bâjâ anu aja karjana juri, kan niat ghi' pan-bârâmpan taon. Kemma juri bân tao. Anu ta' juri. Oh, bâddhiyânna juri. Sè sarong konèng. Sarong konèng. Alhamdulillah, kan, alhamdulillah. Nal Ibrahim. Cè' rèng kancana lambâ'. Kennal lambâ'. Heeh, ta' langkong juri Nyonya Sayan. Sayan. Heeh. Jhughân èghâlâ ka ajunan, asabâb nèka mangkèn pembukaan sè bhâghus dâri sampèyan, sè ta' bhâghus dâri sampèyan, mènta tolong kaulâ mènta abhâghusa. Nèka. Kadhiyâ. Engko' mènta bhâghusa, bâ'na, bân engko' mojhi mandhâr ta' ojhâna polè. Amin. Iyâ, du'a. Iyâ. Rèng-sarèng nyo'on sambung du'a. Arèya mon ghuna caca malolo ngèrèng ka emmas. Cih, ka emmas, cè' rè. Ngoca' ka emmas ka sapa bâ'na? Èterro èkotem bâ'na bân Sayana. La, jârèya pangessana. Alhamdulillah, essa dhilât partama bhâghus, tantona dâ' budi bhâghus, kong-langkong è nalèka karjâ nèka, ghellâ' bâdâ paparèng tandhâ-tandhâ kabhâghusân bingkèng dâri samangkèn sampè' lastarè. Bilâ bâdâ lakèna, bâdâ binèna, mara, Bu. Yâ, jârèya Sayana binèna. Ngèrèng ka embuk, ngèrèng ka embuk. Mon ka sè binè' tao bân, Him. Ngèrèm ka embuk è kowa. Mon ka sè lalakè', ka emmas, terro èkotem bân Sayana. Padahal juri la èbâlâi bân tola', wah. Bâ'na mon tuan rumah sè mèra juri. La èbâlâi la. Yâ kalèrona bâ'na ghellâ' ma' ta' rokonan, kalambhi jârèya, sènga' kalambhi sè mèra bâ'na. Wah. La, bârâmma? La, yâ. Mènta sèttong, yâ. Mènta, jhâ' ma' sèttong bân, Di. Dâduwâ', dâduwâ', dâduwâ'. La. Di, yâ. Lisa cembut. Suro gendheng rowa sè. Iyâ, Pak. Masya Allah, kalangkong. Kong-langkong. Ngèrèng, San, noro'è, San. Ngèrèng. Sè bhuri, San, dhâkep. Dinah patenneng, jhâ' rèng jârèya. Jhâ' rèng jârèya la pajhât èkanèyat, Lè'. Ah, èkanèyat. Engko' èkoca' gendheng bân pandi marè berri' bân, yâ. Enjâ' ta' ghendheng, jâ', Di, marè la. Bersama Buri, Nyonya Indayani. Ih, jhughân Nyonya Aya' Talung. Jhughân Juri bersama Ibrahim Ejung. Nèko' tolak, Lè'. Bo ma' tolak. Bo, nah. Ma' tolak. Bo, iyâ kan tolak kan katowana. Iyâ. Wa' tolak katowana sè akarjhâ tarètan juri. Bâri. Nèko' juri, Lè'. Bân sayana. Andi' kacèp panèka pulè. Tekka madâteng putri famili. Jhâ' ano. Jhâ' ano. Ongghuwân. Rowa bhuri dhungan bhisanna, Lè'. Napè polè dhungan sakwani. Sawani. Putra terbuang nèko' kèrèman. Lè', nèko' èli. Sè putra terbuang. Putra jurga persatuan ajaran nasir. Dok tolak maka tuan. Bilâ bâdâ tarètan tolak katowana putra jurga. Carèk Nasir jhughân Ka' Mangkuna. Pak Carèk Nasir padâ nèrèng putra terbuang padâ bâdâ. Dâgghi' malem hiburan narukan pamili la. Wadana ruwa. Sè seppo dâri putra terbuang. Pas èso' tengah sese. Bilâ marjuna ghânèka abos kesson setia hati. Setia hati padâ bâdâ sahono. Bilâ juri tantona sayana. Bilâ bhuri tantona sawami. Halaki. Anèka bulâ èpamèlo bân sahono. Ca'na Ka' Hori èpamèlo pèssèna tambâ' ko. Aduh, adi' akrab putra jurdai. Tantona sè ta' cengkalan tola'. Ca'na Rosa ghânèka ontong pon pèngaro. Ghânèka ollè sabidhâk duwâ' sè sahono, tamba udang ako. Karjana terros salametta. Èsok sè èbâna setia hati. Bilâ Asruni, anèka setia hati Rosa sè ta' pakacè' tola' adi' sè ta' cengkalan Rama Sujare. Kellar madâteng putri famili, sè dâgghi' rukun famili, famili. Setia hati, bilâ setia hati ghânèka bân putra jurdai. Tantona pon dhâddhi sèttong, anèka pon dhâddhi sèttong. Rowa rasa palong kèlè. Napè polè Sudatma jhughân tola' adi'. Tola' adi' jhughân Marito padâ bâdâ, Sudatma. Sadhâjâ niyatta pon padâ tèbâ. Wa' bâli. Niyatta pon èkabuli. Rama Sujari. Kong langkang ta' katinggalan Marito. Anèka lè-polè pon padâ ngèrèm putri-putrina putra jurdai. Sadhâjâ kanca putra jurdana, anèka pon padâ ngèrèm padâ ngèrèm. Nyo'ona sambungan du'a, pojiyaghi jhughân ter padâ lancar jhâjhâ salamet, ta' mangghi alangan ponapa akarjhâ kaulâ ta' onèng apa ca'na juri. Langkong dâ' sadhâjâ para seppo, nyo'ona sambungan du'a, sambungan du'a. Duk duko, madhep awong ka Sahrulan. Ka attas panggung ècocco'aghi dâri bâbâ, yâ, abâdâ. Malar moghâ Family. Ka' juri tantona bhunga, ngabâs la-bhâlâ cè' bânnya'na sayana. Ya Allah. Arowa Ka' Tola padâ ongghâ, sukawa Sè ghâncèng Putri Family. Sè ghâncèng Putri Family, dungan du Putri. Rowa bukti jhughân panangghâlâ. Andi' ajhât jhughân akarjhâ'â. Tekanan ka Putri Family. Rowa èsotèng ACC Record. Asona sè Ramayana. Nèko mosna jhughân mo'a. Nèko jhughân pangèrèm. Ida. Nèko mohi padâ ngèrèm mosna, pon padâ ngèrèm. Setia hati Rama Sujari, Dila Putra Jurjani, Tola Adi. Bila setia hati le, tanpa Sujari. Alwi. Bulâ abit Alwi, ta' along-polong oles. Sudah ma, ta' along-polong, sudah ma. Bilâ sudah ma nèko mabâli tèkèlè. Tantona ta' andi' otang, ta' andi' otang. Bilâ oles ngabâs kèya, mamana Eli Putra terbuang padâ ngèrèm ko. Putri Family, Putri Family. Lihat teman tertengah malam kesalah. Sampun sama itu dia. Saudara juri, Soebul Hajat Putra. Keyboard, keyboard. Oh. Kak Saleh. Bilâ juri kuasana, abisana padâ bâdâ, pona padâ roko. Edison Setia Hati, Dek Smoothie. Rowa bâdâ tan-tananna. Rowa Yuki. Rowa juri bânget bhungana. Anèko Yuki jhughân Asmoni, Bos Ason Setia Hati sè èkoca' nèko Bos Moda. Tanto dâri Marjuna, sè èkoca' Marjuna ayana Asmoni. Setia Hati terjaja. Mas Juki mènangka mabâliyâ tèngkaèpon calon mabâli dhuliyâ. Saè. Mator sakalangkong jhughân, ghi. Mator sakalangkong, kong-langkong. Acara sè partama èngghi ka'dinto èbukka' asarèngan sarètan juri mènangka tuan rumah kong-langkong dâ' sadhâjâ para la-bhâlâ sè ampon aparèng tandhâ pangèsto malar moghâ dhâddhiyâ nambâi amal ibadaèpon. Amin, Allahumma amin. Medhâ' toron alè' radhi, mon èntara durowa èntara. Adhu, nèko bâdâ. Uci. Bâdâ toron, bâdâ toron. Oh, oh, oh. Uci marèng sè radhi. Rèng sè radhi. Selamat datang Mèna' Jinggo. Maya. Jhughân bâdâ lokal muda. Lokal muda rowa Sumar. Rowa Sumar katowana. Sakalangkong palong. Rowa. Putri Family, wa Asona Ramayana, Ramayana. Karèman salèng ajanji, apolonga molaè sabbhânna. Oh, iya. Bang Nuriman mènangka si dari wilayah barat jhughân mènangka Setia Hati persatuan èpon jhughân pangapora nyo'on èdhi jhughân dâ' si tembus pandang, saudara si Murni, Janur Kuning, kong-langkong, ghi ka'dinto si Jengger Sakti, ghi. Mon anèko dengan CS. Minta tellang 10, 10. Ghânèka sè partama bâdâ Sa'nan, tangghâl 18 nèko karjona. Tangghâl 18. Apa rowa iyâ? Karjona, karjona. Mon sè Sa'nan 18 bulân 9, sè ghânèka sè Pak Haji As'ad tangghâl 27 bulân 8. Lè', bulân 8 sè holis. Rowa Sa'nan. Jhughân wa' Ka' Muhyi, calon karjo. Aposa Ason Setia Hati, ghânèka ngajhâri bân katowana Setia Hati. Iyâ, apa? Marè uji. Arapa mon èbâghi mayang ghâllu ka adâ'? Uji, yo. Bilâ muhyi. Nyaman sowarana Uji, eh. Jhughâna calon karja sura. Ngalènang si Uji. Bulân 9 tangghâl 31. 30, Lè'. 30, Ka'. Sè muhyi tangghâl 30 bulân 9. Sè tanan ghânèka tangghâl 18 bulân 9. Sè holis tangghâl 27 bulân 8. Bulân sanonto'. Padâ nangka'a Putri Family Setiati. Anyo'ona muhyi sè tanan jhâ' pabidhâ-bidhâ Rama Sujarin. Marghâna bulâna jhâ' ta' padâ bân sè biyasana. Ca'na Husnul. Bilâ kasahna sareng Ka' Holil aberri' 50 Ka' Muhyi. Emma Irsole. Kaulâ mojhi karjana tor salamedhâ, tor sabhunga, tor sabhunga cocok bân napa. Rama Sujarin tola. Amin. Tor jhâjhâ'â salamet ta' mangghi rintangan pan-ponapan. Saè jhughân sè Aji As'ad. Holis sè tangghâl 27 ghânèka pon nyales molaè ghellâ'. Hah. Bilâ Ka' Holis tanto wa' calon karja, rowa Ka' Muhyi jhughân calon karja. Sapa, eh? Bilâ Ka' Sahnan jhughân calon karja, karja. Tong-bitongan, Lè', dhâri dhâjâ ka lao' pas ka tengnga ka Muhyi. Sè dhâjâ nèko tangghâl 27 bulân 8, Cias'at sè lao' tangghâl 18 bulân 9, sè tengnga tangghâl 30 bulân 9. Bilâ Ka' Holis. Noriman kemmai. Karjana ma' tangghâl arowa. 28. Abbas Hasan Setiati ghânèka Ka' Marjuna bân Abbas Moda. Asmoni ghânèka matoro'a jhughân Ka' Mo'a sè kèlap. Bilâ Ka' Muhyi. Ka' Hori. Tantona wa' tangghâl 30 bulân 9. Bulân 8, bulân 9, sè bulân 8 tangghâl 27. Bilâ Ka' Sahnan jhughân calon karja. Rowa tanto tangghâl 18 bulân wa' bulân 9, 9. Ya, ya. Mas Hori mènangka Rama si putra tunggal. Si putra terbuang, oh, bersama Moa Sekela. Jender. Anèko, Ka', olèsnya mana olès? Rowa moy napè polè wa' kasa'an? Calon karja padâ dusaè keddhân, ètarèma sakalangkong. Anèka tarètan Muhi, napè polè Hori arowa sa'an? Ghânèka kaka' padâ calon karja, padâ nangghâ'â putri pamili Asmoni. Putri pamili arowa cegghâ' tangghâna Muhi. Tanto settèlan arowa bân rukun pamili. Sè èkanèyan padâ terteka ajhât. Setia ati karjana. Mon anèka bâdâ kasa'an, jhughân ka olès, rowa calon karja olès. Napè polè rowa bâdâ ka Hori Osno, katinggalan rowa Moa. Itu dia bersama Setia Hati, mènangka calon karja sè pertama, Mas Aji As'ad jhughân Holis, mènangka tangghâl 27 bulân 8, è nalèka jhughân bâdâ sa'an bulân 9 tangghâl 18. Ibrahim. Tangghâl 30 bulân 9 Ibrahim ghâbâdhi majârna neng è attas panggung, èsaksè'è jhughân asarengngan Mèna' Jinggo. Heeh. È nalèka jhârna'na, jhârna'na, sèkeddhân, sèkeddhân, aya' talu. Sè Muhi ta' èpabidhâ'â ca'na rukun famili kèya. Mon anèka Haji As'ad akarja tangghâl 27 bulân 8. Sè ghânèka sè Muhyi tangghâl 30. 30. Bulân 9. Sè sa'nan Rowa sè sa'nan tangghâlla tangghâl 18. Ajhârna' èko. Bulân nambâ bulân 9. 9. Hosno. Niyata mandhâr tekka jasad. Mas Hori. Nangghâ' rokon pamili. Sè saèbu pèkkèran. Nangghâ' rokon pamili. Ca'na sa'nan ghânèka, jhârna' dilènga' ghânèka, Hosno. Napè polè sè tarètan Muhyi tangghâl 30. Madhâtengnga putri pamili, putri pamili. Anèko orèng bârâ'. Lori mandhâna. Bilâ pon dâpa' duma ka bâktona. Abos tamba ujang ghânèka padâ bâdâ. Sahur. Rak-rak mujukan ma' ampon ngirang-ngirang. Wa Asmoni kang manjuna jhughân tarètan. Ka' Muhyi wa' calon karja. Wis jhughân èko karja kèya. Polè rowa olè. padâ ngèrèm Putra Sakera. Rowa Mesju padâ ngèrèm Amir Barokah Putra Jurlang. Tapè polè wa' ka'sa'nan, Ki Rusdi polong bâ'na bulâ, Amir. Oh, bâdâ mata kiko. Napè polè nèko ta' katinggalan. Pancong pamongkas nèko pon ongghâ. Napè polè wa' Rama Sunyarin. Aku sayang kamu, aku cinta kamu. Sudah mana bâdâ moyo. Saabidda ta' along-polong jengger sakti, kerrongnga sè tadâ' padâ. Kerrongnga sè tadâ' padâ. Oh, wa' moyo pon marè ngèrèm. Rowa karè jhughân ma' ampon ngèrèm. Èpabârâmma Rama Sujarin jârèya ko'. Napè polè tarètan Sujarin Setiati. Kak Hori. Sè èkoca' Rahmat bagi jhughân ta' kadhika. Suweka. Putra Sakera persatuan. Irso. Rahmat Jengger Sakti Haji Rusti jhughân pon ngèrèm. Jengger Sakti, Putra Sakera, Putra Jurdai pon padâ ngèrèm. Janor kuning. Janor kuning, aku pancong pamongkas sakalangkong. Sakalangkong ma' pangesto. Sakalangkong duba pangesto. Wa' Sudang maju ka boni. Ya. Nyalong-polong ma' sakancan. Jenengnga Pontal. Iyâ, bi' sè Rama Hori, sè Mas Hori. Jenengnga Pontal. Oh, Irso marè akarjâ. Ghânèka sè sahnan, ghi' akarjâ tangghâl 18 bulân 9. Bilâ sahnan tangghâl 18. Sè Muhyi, rowa bulânna ma' bulân 9. Nèko kholis sè anom dâri Pak Haji As'ad. Sè akarjâ tangghâl 27. Bulân 8, bulân sanonto, karè 27 arè. Bilâ moy tangghâl 30 Setiati. Kèbuwâne bulân bâdâ, yo. Jhughân bulân 9. Asnawi Putra Metropolitan. Putra Metropolitan ghânèka bâdâ di Lao. Asnawi. Bân Rama Sujarin napè polè bân kèbuwâne Matagi Mesju Hosno. Iyâ, terus ka aja. Salase kowa bân. Terus hubungan. Cocok menapa? Maaf. Rowa, rowa Asnawi. Rowa, rowa Sutaki. Iyâ, Putra Sakera jhughân. Putra Sakera. Amir Barokah. Bân Setiati. Putri Putri Family. Janur.